Iya tabi peninga mayuh iya ke mending tampung ensera Dara Ichin tusun ke 21 ke sekali tu. Au ngena meri besai terima kasih aku peninga ngagai kita ti seruran nyukung semampai agi nitih ensera Dara Ichin tu taja pan cherita dalam ensera tu mayuh ngena jaku lama kitai Iban. Au laban menyadi kitai mensegai Kumang Gelung ke nengkebang ensera tu deh. Ke ngemeran ngena jaku lama kitai lebuh iya ke bekarangka cherita tauka ensera. Kekadang ti kitai ke enda kala ninga iya sigi lain meh munyi jaku iya peninga. Au. Nya alai deka kitai jaku nya laban kitai deka berengkah mendingka tampung iya baru deh. Nyadi ba tusun 20 nyin tadi dia aku ninggalka kita ba senentang tudah Jang Beliko Kuning. Ti balat begerut gatal udah ke bekau pansut ari menua Tilan dia kenu tudah nya tadi ngansar ke tubuh iya ba tanah ladu tebing ai Batang Taba tunga seberai rumah panjai sida Inau. Au ke pemuah nya tadi da peninga ke ngujung ke tudah tuai nya tak nyau telina tang kitai deka ngenang tudah ikau tu dulu peninga. Ke beguai nurun ari peretang dah au ari rumah panjai laban ke nitih semaya diri ari demalam ke endang maya udah tau nurun. Au nadai mayuh tai dibai orang empu semina bebai ke sebilah duku ditangkin ke ba punggung pia mega sebuah ensenga dibai iya. Nyadi ensenga iya nya kenu ku bumpan ke anak itik dua iku. Nya ke chechap ka lebuh ke dibai iya nurun ari penyakai au ari rumah panjai. Au iya meh datai ba tebing ai peda iya tai ini likau benung tetungging mansai ba tebing kerangan. Au udah datai ba perau seraya ke muka tali perau nya tadi ditanchang ke iya ba rangkang kayu anyut ba kerangan disapa iya ngerampas ka indu tuai nya. Bisi bulih udah sepit biho nuan indai. Oh ninga tak sura nyawa ikau ti nanya dia malik ke ini likau kenyit ke belakang. Oh nuan tadi jang, kini nuan. Nama nuan ngigah aja nabau? Ku sahut ni likau ka nyeligau pendiau. Ah tudah ikau. Nyau nyemila ga tuchum ninga saut ini likau ke ti tepawah. Ke sebahai ke enda lama ku indai ngiga lelawi ah. Ku saut ikau ga ngemula. Apu, bidik amai nuan enti bulih legi. Nyangkung aku enti bulih lelawi hau jang. Enda diempa enggau aku. Nadai dinang aku. Pama mih udah besai bahu nya alai. Ku tudah tuai. Nyadi pemansai ti dipegai meruan dikandut iya peninga baka ngandut anak mit. Punggung iya mega meruan betangkinka raga. Au mih indai, enti bulih aku mahi nuan. Kalau aku nadai mahi nya, engka aku kila nya ibo. Engka bai menua tu agi latung. Ku saut Ikau baka ti nyeriri ne laban meda ini Ikau nyau mayuh utai ditanya ga maya iya deka nurun bejalai. Eh enda bulih enda ngawa ga jang asuh ajih ke dahi chen ga. Kapa ka kiuh ngelelak ke dihi ngiga lelawih. Eh nyau apa pehut rami aku tu jang. Maju dulu aku guai ku mansai bahu. Ku iya. Au dini meh tudah tuai ke nemu utai diseriri jaku. Tang ati kediri diau ba dunya iya aja meh iya. Diasai ke peninga. Iya nya tadi pan tetanjun ke tisi kerangan datai din lalu nuduk kediri ba siti junggul batu. Nyadi pemansai anyam bebuah dingkah ke iya ke tisi enggau raga anyam bebuah iya ti diberi Anam Ranu. Upah tudah tuai ke nekan Anam beranak ke endu Tarang. Au udah nya tadi iya pan lalu nyapai belanya bekal ti dianyam iya empu ngena wi seka. Belanya ti dianyam pakan tiga diri pan dikesaika ke tisi sepengudah iya ke ngulihka bekal asi enggau ai. Au nya ngenang ke ikau tu tadi ne ti udah ba lebuh ai da peninga. Lebuh ke ngelayang ngagai Lubok Tibang ti mayuh tulang enggau ati ti nangi, nangi amai kediri diserang. Munyi ku jaku sempama kitai, duduk ditampung tuga, bediri tepantup pala ga iya tu tadi tang kati ku enggau. Nya alai dipaju ke aja meh luan perau iya peninga dikayuh ke iya begadai-gadai nuju lubok jalai pemati. Iya meh datai ba tanah berai, zenga ti udah disimpanka iya umpan anak itik dua iko pen ditikauka kenyit. Au udah nya iya pen beguai belalai dalam gagang perau. Didinga iya agi chechiap anak itik nya tadi peninga laban tanah berai nya tak sengian. Oh iya kira sebatang ruko udah nya deh. Dinga tak serekun nadai agi didinga iya bemunyi anak manuk ti enchiap. Ninga anak itik nyau nadai bemunyi agi iya pan pansut begadai-gadai ari dalam gagang perau. Sekali tap engkuda aja kenu ku utai ari dalam senga lebuh ke dipeda ari perau. Nyau nadai ngira agi orang empu lalu nerjun kediri ari perau laban ke ngerumban. Datai ba ensenga nya tadi sekali iya meda tak raja tilan chelum siku besirang kuning ba iku mesai betis kitai besai ke agi benung kuda aja ba dalam senga iya. Apu aya amai ga nasib aku sahi tu. Terima kasih Petara udah mai aku usaha bini aku. Pia ku ikau, nyadi ensenga ti udah bulih tilan chelum siku nya tadi pen beguai dikatung iya ke dalam perau. Au udah nya tadi iya pen beguai nguing ke luan perau iya nuju peretang sebedau ke bisi orang bukai nyerang iya. Nya alai kitai udah ka mending peninga ikan tilan ti diulih ensenga ikau nya tadi iya nya ikan tilan chelum besirang kuning ba iku. Au nya meh jang beliko kuning. Kekidu aja meh tudah ba dalam senga ikau. Cherida deh iya peda nyau rebinjuh ai mata. Neka meh iya ke nesal penyugau diri bangat enda tebalik ke diri nyadi mensia deh. Ti senika enda nemu diri ditajuk enggau anak manuk. Au ngujung ke iya nya tadi ulih dipanjuk anak mensia. Parai meh aku tu apai, mati aku tu ini. Sulai meh aku tu indai. Pia meh jaku ke ulih dipansutka tudah jam belikau kuning peninga. He iya meh datai ba rumah panjai beguai-guai ga ikau mai tilan chelum nya niki ke rumah. Nadai ikau nya tadi peninga ngingatka ikan tilan ke enda tau bai tama ke dalam bilik. Au enggau beguai-guai iya nya tadi ke ngemai ensenga tama ke dalam ku kita. Udah ke tama nya tadi, tudah dara ichin ti begulang galu belanda kin kitu ba puak bilik. Peda tadan tanjar luput ensembam mapa ke tikai. Dah ichin luput, pia ku inu rerauh madah ke ikau. Ninga orang bisi nyebut dara ichin, dia malik kenu ku tudah jang belikau kuning ti bisi ba dalam senga ngagai tunga anak mit indu. Ti benung dipangku indu ngandung siku. Ikau maya nya meda anak iya luput laban ke begadai-adai deh bejalai nuju ke tanju ujung bilik laban deka ngintu tilan nya neh. Meda anak iya tak luput baka nya baru iya ti ingat ke ikan tilan dalam senga ke dibai iya nya. Apu Jahida mai aku kati dah ijen enda luput peda aku udah ngemai ke nuan tilan. Pia dah ku ikau. Iya pan belawa lawa ga ke tanyu. Au nyau ngenang tudah bika kuning ba dalam senga sempat ga tudah diri ke meda orang ti penama dari ichin. Ni enda majak rebinyuh aja kenu ku ai mata iya naya. Ngenang semina meda siku nya aja enda sempat ngelala jauh agi alai diri nyu deka lesi ngalih hari. Tudah inuk ke agi mengkang mangku dara ichin bendar iya ngusak tubuh anak asi iya nya ti agi mengkang luput seraya ke rerauh. Bunuh tila nya enti iya empai pahai. Tila nya mahi dara ichin tu luput baka tu. Oh ninga bini iya udah nyuruh nama beguai ga ikau nya tadi ke numbuk pala tilan jang belikau ngena ujung duku. Peda tekala nya. Seput nya belikau kuning pen apus lesi. Au maya nya mega dinga kenu kotak bedepuk ra. Munyi guntur di langit da peninga. Peda dia dah menua lubuk jalai pemati ada bebali nyadi temawai. Semua pengeraja Raja Tilan bebali magang nyadi batu. Rumah panjai ti naka iya pemanah pendiau dah ambis magang dibalut randau melabu ba dalam ai. Ukai nya aja peninga peda tak sereta. Selampur menua ambis disengkabung bebup undai. Raja Tilan enggau Endu Dara Lunchung pan ensugau ari Lina ensepi menua tak berenyang ngenyit. Ini anam ti lina pen tejaga meda menua tak bebalik kudi. Udah parai meh jam belikau kuning. Pia ku ini anam. Ti ulih ngasai ne. Iya tadi pen lalu terus pansut nuju puak bilik. Datai di puak bilik peda iya Raja Tilan enggau Dok Dara Lunchong ke kala beguai nanya iya pengudah meda iya ke datai dia. Indai kini ke jang nadai? Ko seduai dua melaki bini nya seretai nanya. Nama seduai enda meda menua tu udah parai anak kita udah mansau jaku tela manah lelabi. Ku ini anam madah. Beperening sida tiga menyanak nya tadi sama bela merening tubuh mensia pangan diri. Ninga indai iya madah Jang Belikau Kuning udah sulai, buai Raja Tilan deka bebali. Tang iya nyadi peninga. Ih nama aku enda ulih bebali agi? Ku iya nensam merening tapa jari diri. Nama enda ingat nuan? Tak bebali aja meh menua tu nyadi tembawai semua keramat kitai sigi nitih deka tekesai. Uji enti aku enda nikal kemari. Enda aku kena sumpah. Tang ka enda nikal ati bangat ga enda lantang tu nama. Nela aku enda ulih telah ke meda sapa ti udah munuh iya. Enti enda pia enda jeriah uchu ulih ditulung aku. Ku Ina Anam bisi selampur penesar di dalam ati iya. Iya murus mua bula iya enda sinu lebuh ngenang ke uchu diri nyau udah pegi enda pulai agi. Au udah nya Raja Tilan pen ada bejaku iya peninga ngagai indai iya. Keba aku enda nyuruh nuan muka pagar menua indai. Tu utai udah nyadi. Pia da ku iya peninga ada nyalah ke indai diri. Udah nya wai badu nyalah ke indai. Semua tu udah selatan jang ti udah diletakka Petara. Tua enda ulih ngerarika selatan ti udah ditentu. Pia ku endo Dara Lunjung lalu meremi nya ba ngenang selatan anak iya ke jampat bendar alai ke endur begilik. Diatu nuan ke nyalah aku. Sapa ngasuh nuan munuh Dara Ichin? Uji enti Dara Ichin bedau ditu. Enda jam belikau kuning parai. Sema iya deka lesi. Enda meh iya ulih disidi laban dara ichin ke pagar iya. Nemu nuan? Nuan ti udah munuh kedua-dua iku anak nuan. Diatu nama? Jang belikau kuning parai, dara ichin udah ga parai. Semina dara ichin ti ulih meri menua kitai tu tepulai baka selama. Tang semua nya tusah deka nyadi nyata. Pia dah ku Ina Nam enggau pengambis pemedis ati iya. Tudah Raja Tilan enggau Endu Dara Lunchong enda peninga. Sama bela enda bemunyi au bela nang geretik. Semua jaku nyemilu tisi nya ngelenti sampai ke buku tulang. Au laban ke udah meda menua diri ti udah kusang ke baka nya, ulah Raja Tilan ti begah nyun tanyar tau nyadi siru. Ngemaruhka diri ga tudah iya nya tadi ka nanya indai diri. Nama nama amai udah ditelan nabau dara ichen suba indai? Ku iya. Ninga anak iya Raja Tilan nanya munyi nya malik ka ini anam. Au dipelalai ke iya agi nadai meh guna. Pia udah meh iya lekat ba dalam sengkabung sumpah. Kin kia enda ga agi ulih mindah. Amai indai taja aku udah kala muai dara ichen tang ati aku ke indai. Ulih ngasai agi tu? Ku endu dara lunchung ga bejaku. Nempelah tudah seraya ke mudu ai mata ti betubah naya niti kuyu. Uji ta ari iya ada, nuan ulih ngasai ke iya ukai mai pengeresa enggau penyial endu. Enda iya pechuma dibunuh kita. Udah utai nyadi baka tu, baru nuan bisi pengasai ati. Lapa enda ari suba? Enti kita enda berikin enggau anak. Ke lelaki lebih agi dipinta lalu ke indu deka ditempaya ke ngapa enda sumpah bunsu lelabi nya bisa. Nadai sumpah dalam dunya tu telaban ke sampi ari kitai apai indai. Pia ku ini Anam ngemajak nuang dua iku laki bini ti senika enggau jaku ti mesut didinga. Apin deka madah nama utai enggau deh laban ambi kena bejera seduai melaki bini dudi hari ila pia ke dong nya tadi. Nesal aku indai sema awak ulih diputar enda aku mending ke jaku Raja Lelabi diatu baru aku nemu diri udah dikemelai sema dara ichin agi idup. Parai ka meh aku indai kena ku malas penyai aku ngagai iya, ku Raja Tilan nensam lebuh ke bejaku. Ninga anak iya udah munyi nya, nya sinu ka Indai Anam sehari nya meda mua anak asi iya peninga. Iya nya tadi pan angkat begadai-gadai mansang ngagai bujang tubuh serangkap chelum belenying lalu duduk betisi anak diri sereta murus-murus tanan bau siku nya. Diperening iya ga mua menantu asi ti reriuk nyabak ari tadi. Esal seduai pia keba anak enti maya ringat anak sengapa embat tarit dulu seput enggau panjai-panjai lalu dikesuh begadai-gadai. Jaku orang anak anang kelalu ngemana titih ke runding tua ukai peneka ati. Ati tu mai mati anak. Runding tu mai tua idup enti tua nemu mutar ke iya. Nya alai enti seduai udah munyi nya. Enda ibuh agi meh aku ngelalaika anak seduai ke bendar iya agi bedau idup. Agi idup dari chen seduai. Au ninga jaku ina anam munyi nya, dia kenu ku beperening Raja Tilan enggau endu dara Runjung. Peda bisi tuchum ngias semua seduai iya, au berasai lantang deh. Idup. Amai agi idup iya indai. Pia ku seduai melaki bini nya enggau labuh ai mata pengaga. Agi iya enda tau diau ba dalam ai nya alai iya ada terus lesi semadi ditinggalka aku ba pantai meh ti ngenjuk iya idup baru. Au ninga jaku indai iya munyi nya ga chukup penesal ba dalam ati Raja Tilan. Kelalu berumban nitihka jaku Ganu ti enda beratan. Ba dini dara ichin diatu deh indai? Pia ku endo dara lunchung nanya laban tudah ke gagit agi ne. Iya diambu mensia dua iku melaki bini. Mensia? Au, ku indai Anam. Enti iya ulih mulai ke semua sumpah tu indai, baka ni iya ulih diau ba dalam ai? Enti ari mit iya enda tau enseput diau ba dalam ai, ku Raja Tilan alit ga ati iya tu tadi. Aku pen enda tau tela agi ga anak. Baka ni enda iya ulih kitu ila pen aku enda meh nemu. Kingat ka aja meh jaku manah lelabi suba. Ku Ina Anam enda nemu agi berunding. Malik iya ke tisi dinding ti bebuah undai ne memagang nyu bekerundai. Arap ke dara ijin ulih mulai ke sumpah tu meh indai. Tang sapa ti udah munuh jam beliko kuning? Pia ku saut Raja Tilan. Iya nya tadi pen angkat. Malik iya ke mua ai lubok jalai pemati. Peda iya tak bebuli. Dia meh iya nyagam anak iya sigi udah diayah ke mensia. Betelai ba dalam ati aja meh tudah tuai ke diatu. Enggai iya ke kerah mantai ke sumpah agi deh nangi ke enda ngasi. Aku nyumpah sapa ti makai isi anak aku deka bulih penusah. Enti iya indu, iya deka datai kain enda ngetu ngujungka iya mara indu. Tang enti iya lelaki, iya deka bedarah idung sepemanjai umur. Pia dah ku Raja Tilan nya tadi peninga lalu ngeludah ke tengah laman peda tok temepur ngitar didinga ari mua ai lalu ngujungka kilat beselirat melah langit. Au lega kitai dulu ga Raja Tilan tu peninga kitai ngenang tudah ikau. Hari maya nya majak nganjak ke tengah hari. Tubuh jam belikau kuning udah abis dilampang iya. Ditetak iya memesai dengkuan anam mit. Dara ichen ti udah luput ba puak bilik udah lama ngeleda. Pemati jam belikau kuning ba ujung duku ne nya ke ngenjuk iya tejaga ari lina. Udah ke ensugau ari pangku indai iya inuk dia kenu ku beguai iya gana-gana nuju apai iya ti baru tembu meresika ikan tilan. Nyadi isi ikan tilan udah ditepu ikau ke dalam periuk temaga. Chukup peresi ngelumpa empa pemayuh isi peninga. Meda dara ichen gana-gana mansang ngagai ikau alit ati ke tudah inuk. Iya pen nitihka ari belakang au perut. Iya pen nyu ari tadi ke diasai ke nyu muat ape ninga. Lalu datai meh dara ichen ba tisi dapur ke endur ikau nanggal ke periuk. Nyadi isi tilan nya tadi sigi udah dibagi iya empat. Sebagi deka dikasam, sekeda deka dipansuh, sejalung deka disalai lalu setimpa deka dipedua iya enggau imban. Atai, atai, nang akai. Ku Dara Ijin madah ngagai apai iya nya dah anang makai. Tudah seduai dua nya dini mereti jaku tusah tudah Dara Ijin tadi dah peninga. Meda baka nya dia Dara Ijin pen ada nuju timpa isi tilan ti deka diberi ikau ngagai Imban. Umba ga timpa nya tadi ke dingkah ke iya dah dedinggil ba mua pintu. Peda kenu ku ambis keratilan labuh ke ba rumah. Udah nya tadi disipak iya ga iya ke ti dingkah ba jalung jebung. Peda tak abis teberubus ke geladak. Sekeda mayuh agi lalu kelebus pansut ari lubang laban lubang geladak ti jarai dah bisi mendua tunjuk kenyang. Semuti ke periuk enggau ba kelanta aja ti enda alah dibuai dari ichin ne laban ti dipanggai ke tinggi. Tudah ke gegana agi pandak atak baka anak besi ne. Meda baka nya beguai ga ikau merap darah ichin enggau jari iya ti agi pepera laban darah tilan ke bedau dipugal. Nama nuan muai ikan nya anak? Indai nuan ke deka makai. Pia ku ikau peninga. Peda udah nya. Tak leluai pendiau dari ichin lalu ngujung ke luput baru ba atas tanan bau ikau. Apu nama pisit amai dah ichin tu luput sehari tu sulu buah isu. Ku ikau iran ati beguai nyua ke dari ichin ngagai inu ti meruan merati ke ulah dari ichin dah. Kena luput uhang ke mit peda jahi nuan nya. Nyau pepeha laban dahah nadai ingat dibasu. Udah ga nuan tu chehida amai ngemai isi tilan tu tama ke dalam bilik kitai. Ku tudah inu ti sesinat ngenat ke perut ti muat nyau enda berasai tudah nganu ikau. Nyadi tubuh keduk dara ichin diberap iya enggau memanah. Kati aku kena mai ikan tu kitu deh sulu bengkudu. Nuan ga nyeha ke tilan. Legi enda sempat nuan makai, dia nuan nyau deka bah anak. Mali enti anak enda chukup seha. Ku ikau nyaut. Pia jari iya nabak sesudu mit garam ke dalam periuk temaga. Isi tilan ti udah engkurak ditenchang ke duit batang kuas enggau dikerat ke dua puchuk bungai kechala. Udah nya, mehesi diri dulu nuan. Sandus nuan ahai chen tu. Legi aku ngintu tilan nya. Agi pan aku nyau pedis perut ai tadi. Tudah dari chen baka ke tinduk laban ke agi luput. Au tudah ke mali tilan enti iya tetegu ke isi enggau darah tilan. Au udah nya peda tenda lama ikau ngemesul ari tanyu lalu beguai merap darah ichin. Tubuh darah ichin nya tadi dipudu iya enggau ai. Tang agi ga enda ngeleda. Kali ke bayun iya wai upan suhai. Au nitih ga ikau ku jaku inu. Inu tu ari tadi sesinat ku kita ngenat ke perut ti muat deka bira pia asai deka beranak. Lalu tilan ti udah dibuai dari chen pen dikasam ke inu disimpan ke iya ba dalam seriun benda. Lalu disenggabung ke iya ngena selambar kulit tekalung. Ditanchang iya rat ngena selimpir randau tengang. Meda kerat tilan ti dipanduk ikau udah mansau ba dalam periuk temaga, beguai ga iya ngauk meniga kerat ke dalam jalung. Nyau meliur iya meda taja perut iya majak muat ne. Begadai-gadai ga iya napat disungkit ke iya asi mimit ba dalam chapak. Makai meh inu kediri-diri tengah hari nya ba tisi dapur. Nyabak iya sinu ngenang nasit laki diri tulihka iya ikan tilan. Nangi amai iya beranak ngenyit lalu enda tepantup sera ne. Tang bisi ga sebagi ati iya tusah ngenang meda anak dara iya enda ngetu luput enda teseleda. Manah ku meh kasam tilan nya enggau kat ke enda ambis legi majak dahi jenang leda bayak seha ku udah tepantup. Pia ku iya. Udah ke abis asai iya sechapak enggau ngipung kerat tilan meniga lampang, iya pen muka sengkabung benda nyadi isi tilan ti medah dikasam pen dibuai iya ke baruh rumah. Laban ba tisi dapur bisi lubang mit mesih betis enda peninga nya alai ba dia iya muang ke kerat tilan. Ni iya ke belaluh ba periuk temaga pen abis mih dibuai iya. Sepengudah iya ke muai. Semua keratila nya tadi. Sekali tang leda baru dari chin nyau bisi didinga iya ketawa ari puak bilik. Peda kenu tak belanda-landa ikau nyandu sedara ichin mansang ngagai inu. Udah ngeleda dah ichin sayau. Pia ku ikau enggau mua manah iyas meda anak iya badu lina. Kati ke enda ngeleda kat utai tadi udah abis dibuai aku. Nya ke mai iya baka nya. Oh ninga inuk munyi nya. Dia ada tedadang ikau. Nama udah disepi nuan ke hat utai nya tadi? Ku ikau peninga ngan nyadi enda ngelaung ke jaku dah nangi ke dara ichin luput baru. Udah nadai nya tebigi ga nama nyau nanam dihi makai ukai seha nya sayau ba kemayau. Nya majoi pa nama iya bam makai nya. Ku inuk. Tudah tuai angkat belubah-lubah. Lebuh ke ngangkat kediri nya tadi dah. Peda tak tekala nya iya bekelai. Au darah nerusu ni chelepah ke betis. Lalu mambak ke geladak ti betikai nya bebuah. Apu udah ke banak nuan nya sulu belabu. Pia ku ikau. Iya nya tadi bekundang kusang nyau mesa mesu tudah tuai. Gali dulu nuan sulu aku deka madah kini likau. Pia ku ikau. Tudah inu ni ke engka tedai tulang iya meh nyingkang ke kaki nuju ke puak bilik. Perut ti majak muat dipaut. Darah ni besebut peninga. Dara Ichin semina merening ulah apai iya Ikau ti belanda-landa ba sebelah bilik ne nuju ke ruai. Au udah nya tadi iya pen mansang duduk ba tisi indai iya inu au ti sesinat deka beranak. Diambi iya ga panggal duit ti digembar ke iya nya ke kena inu gali. Nemu udu nuan asi, ku inu ti ngenat kediri radai sempat murus pala Dara Ichin. Tudah ikau udah chechapu pansut ke ruai ngiga iya ini likau peda nadai ba bilik. Iya ga siku nya agi mansai ba pendai da peninga. Au nya meh tudah ikau tu tadi. Alah enda pelawa-lawa meh nurun ke baruh betiti ke kerangan ti besai bebidang. Amai tudah beranak meh inuk dikenang. Ba bilik perut inuk ke majak muat semuat. Amat enda nemu agi diasai ke iya. Peda ikau apin ga datai. Lama amai apai nuan tu sayau ari nuan deka ada tu. Ku tudah inuk ngerising nguji neran kediri. Meda baka nya dia kenu ku peda tang mansang dara ichin ngagai baruh pah indai iya. Ditegu iya ba senentang nya dia. Peda tak ada madai iya ke dunya. Enda kiruh beteran ke anak telah ke ditekan. Didinga tak kela-kela sura nyawa adik dara ichin nyepuh ke dunya. Nya meh kenu ku inuk tu tadi da peninga nyu alit ati meda pengawa digaga anak iya dara ichin nya ti tau keramat. Au udah nya tadi begadai-gadai iya angkat nyingkau kain ba tisi iya kali. Anak iya ti baru ada nya tadi diambi iya sereta dibalut iya. Tuchum iya meda mua. Rindu iya meda penempa peda tai indu peninga ada besereta iya mai temuni. Iya pen malut tubuh anak iya ti segala ina. Meda adik iya udah ada mansang dari ichin murus mua. Lis mua adik iya. Burak bebetau baka senawas perenama. Au nya ngenang tudah ikau tu tadi dah ke bepadah ngagai ini ikau. Datai ba siku nya di tebing ai din dah. Bekuai ke ikau tu narit jari ini likau. Enda dapat agi iya ngangau. Au laban seput tudah tuai ti agi nyingap-nyingap bai bedarat niti kerangan udah chukup meri tudah ke kirat. Nama nuan ait jari aku igat? Ku ini likau bebengap ditarit ikau kenyit nang ngadang ari belakang. Inu bah anak. Ku tudah tuai ti mesa mesu asai ke deka tingkil empedu. Bah anak, apu udah empatuk. Enti enu ke bah anak. Oh pemansai pan ada ditikau king apa. Ngera aja raga enggau pemansai ba sebelah kerangan. Nasit ke nadai siku utai ulih dipansai tudah. Semina techelum aja laban rau ba dalam pemansai. Seduai nya tadi pan belawa-lawa niki ke rumah panjai. Enda lama udah ke belanda, peda. Tak dulu ini likau terengkah ba penyakai laban sigi tak ditulung antu. Tudah ikau agi jengap-jengap niki ari tangga. Tama kenu ku ini likau ke dalam bilik. Peda inuk udah beranak benung nusu ke anak iya. Apu sapa nekan ke nuan endo. Galih ke dulu iya endo. Aku ke ngetas muni iya. Ku ini likau lalu mipik ba tisi inuk. Dara Ichen tuchum merening ini likau ngelala mai mua ini tuai nya. Ini tuai ti suah nela iya ari min. Dara Ichen indai, ku inuk nyaut ini likau. Iya pen ngalika anak iya ti baru ada ba atas tikai ke endur ini likau ngetas temuni. Au udah nya tadi peda enda lama atas sesengah ikau datai ari ruai. Ikau ngambi lungga alai igat. Nya lupa aku mai lumpung ubat aku. Ku ini likau nyuruh belanda-landa baru ga ikau ngambi lungga ba dapur. Peda enda lama ngemesu baru ga iya nimpai terus nyua ke ini likau lungga. Au nama dah temu ni pan udah diketas anak inu pan udah dipudu ini likau enggau ai ke endur iya meresika tubuh. Oh udah nya iya pan malut tubuh anak inu kemas ngena bedung kain. Pua kumbu ti sebuan kena malut anak mit baru ada. Pada samai gamal anak tu sayau, buhak amai, lis. Pia ku ikau, oh asai kena pechaya meda anak diri ke udah ada ayan ba mua mata. Nya meh sayau buah isau ijau. Aka iya dai jen ti udah nulung aku ba anak tadi. Pia ku inu madah. Ikau ti agi tenai mangku anak asi. Tuchum aja iya merening dara ijin. Amai bajik anak daha seduai dah asi. Ijin bajik, icha bajik. Ku ini likau nempela. Icha. Pia ku seduai dua melaki bini seretai bejaku. Iran ati ninga ini likau ngangau ke anak seduai iya Icha. Nama nama dibahi nuan Icha nya indai? Ku inu ti lelendu nunga baru udah diperesi kini likau. Au aka iya udah daha ichin. Aku mahi nama adik iya daha Icha ga. Ami nyamai disebut aku. Ma ga aku tu bagas alik asi. Ku ini likau agi tubah basah beguai ngangkat kediri ari ti mipi. Anang guai pulai nuan indai. Aku deka mahi nuan tepa laban nuan udah ngintu bini aku bah anak. Ku ikau, iya pen ngalika dara icha ba tisi inu. Dara ichin meratika aja ulah bala mensia. Enda tudah iya belanda-landa ne baka selama. Tak tenai iya meda adik iya ti baru ada ke dunya. Nama ke bahi nuan ke aku igat? Badu mahi aku kain, badu mahi aku memansai. Lelak aku mansai sehari-hari tu. Enda bulih-bulih. Nya belang mua aku empa panas. Enda meh tulih ke seni. Telah ke telawih enggau undang sepit bihu. Ku ini Likau muchau sambil ke murus mua iya ti mirah empa panas ne enggau begadai-gadai. Kirat empa panas. Nganti dulu indai. Aku ngambi ke nuan tai kelauk. Ku Ikau, iya pen mansang ke dapur. Datai din, dijingkau iya periuk temaga siti ti berisi undang sepit biru. Lauk malam tadi ne, tang udah ditanah. Sekali iya muka baru, peda tak chechema sepit undang ari dalam sampau. Pia enti enda agi idup da peninga. Udah ka bebesai, nyau mesai dengkuan. Bisi mendua puluh iku kenu ku. Laban sampau temaga nya tak jebung da perisi. Apu ninting ahi bisi aja utai ke lauk tau ajih datai. Seninjin enda ga ini likau ngingin ke undang sepit bihu. Sapa enda kini bagas mahi, ku ikau ga beguai mai sampau temaga ke puak bilik. Iran amat ati iya. Tak betimpai enggau pengingin ini likau. Indai, tu undang sepit bihu nuan. Agi idup tu indai. Baik uhang bahu tengah hari tu. Pia dah ku Ikau nyuaka sampau temaga ngagai ini Likau. Baik dah ichin nya ngagai aku. Ku ini Likau nyaut peda ngikil kenu dari ichin ketawa. Amai nuan indai, ku Ikau enggau Inuk sama bela merening dari ichin. Nama seduai enda pechaya ke aku? Peda meh ila pama seduai bisi jai enggau iya. Dia semua utai ajih tu deka lenyau. Nya aja anang enda ingat. Anang ngelemuni ke jaku aku. Anang jai enggau daha ichin. Au udah. Iya meri setibak jaku ngelansa beguai ni likau naban ke sampau ti berisi unang sepit biru nya tadi lah pulai ke bilik diri empu. Ikau enggau inuk beperening enggau pangan diri. Laban ini likau nya tadi ke suah amai udah meka seduai iya da peninga semuti enda berari-ari. Au nya alai tusun ke 21 tu diketu ka aku ba ditu dulu au peninga nganti aku datai nampung iya baru ba tusun ke 22. Nya aja ari ku peninga mupuk dulu aku. Terima kasih.